заветная моя мечта — это быть здоровой и больше не болеть. Милана лықәлацәа ргәазыҳәарақәа зынӡа ҽакы ианазку аамҭазы лара дызҳәо акы заҵәык ауп, агәабзиара. Избанзар, еилылкаауеит уи лымазар, лҩызцәа реиԥш лгәы иаҭаху зегьы ҟалҵартә еиԥш дшыҟало. Кататься люблю, читать, писать. В девятом классе учусь. Нравится тебе? Да. А что ты больше любишь читать? Ну, разные книжки, сказки у меня полно дома. А чем ты ещё занимаешься? Ну, занимаюсь любым. Леплю, рисую. Чем, что душа желает, тем и занимаюсь. А братья, сёстры есть у тебя? Да. И ты с ними ладишь? Да. А домашними делами заниматься любишь? Да. Например, что ты любишь делать? Например, готовить. И что ты чаще всего готовишь? Ну, мама просит меня там морковку нарезать, лук нарезать. И тебе это нравится? Да. Ачымазара иахҟьаны Милана лныҟәара ԥкуп. Акыр шықәса лҭаацәа рхала ахәыҷы лыхәышәтәра иаҿын, ирылшоз зегьы ҟарҵон лгәабзиара аиӷьтәразы. Аха ицәырҵуаз ахарџьқәа рымч ақәымхо иҟалеит. Убас зынӡа рымч мхо ианалага, дара афонд «Ашана» иадҵаалеит. Ааигәа жьҭаарамзазы афонд ацхыраара азҭо аилахәыра «Премиум» иҟанаҵаз афинанстә цхыраара иабзоураны, «Ашана» зхылаԥшуа ахәыҷқәа рзы еиҿнакааит акциа адиагноз ДЦП ззышьақәыргыло рзы. Аклиника Субар Аствацамари дареи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра аҳәаақәа иҭагӡаны, жьҭаарамзазы 12-ҩык Аԥснынтәи Ереванҟа ацара алыршахеит. Еицыз рхыԥхьаӡараҿы иҟан ацхыраара зҭахыз фҩык ахәыҷқәа. Дара зегьы аԥҟара рзыԥшын. Ас еиԥш ацхыраара Аԥсны аҳақьымцәа ахәыҷқәа ирызрымҭеит, избанзар, дара рныҟәара еилаганы иахьыҟаз аҟынтә амыруга ҷыдала абиомеханика ҟаҵатәын. Иаҭахыз агәаҭарақәа зегьы ахәыҷқәа анахрыжь ашьҭахь, аҳақьымцәа Инал Тапаӷәуеи Милана Гагусаниеи Денис Аникини хымԥада аԥҟара рҭахуп ҳәа рзышьақәдырӷәӷәеит. Аԥҟара аамышьҭахь урҭ ирзыԥшуп ортезқәа, насгьы агәабзиара аиҭашьақәыргылара, уи ахә дууп, 467 000. Уажәы ҳгәыӷуеит, еснагь еиԥш арҭ ахәыҷқәа ацхыраара шрышәҭо еиԥш, еиҭах цхыраарада ишааншәмыжьуа, дара рзын уи ҳамҭа духоит, иааиуа ашықәс ҿыц аҳәара ҟаҳҵоит, ҳаидгылап, еиқәҳархап рыԥсҭазаара. Милана лызшьапык ԥырҟеит, аха илымоу ачымазара ахьыуадаҩу иахҟьаны операциак мацара азхаӡом. Ажьырныҳәа мзазы егьи лшьапы аиԥш зеиԥшу аԥҟара азыԥшуп. Ас еиԥш адиагноз изықәгылоуп Денис Аникингьы, аха ахәыҷы игәабзиара иахҟьаны дҭаҳхыртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳмоуит. Убри аҟнытә иаҳзаарышьҭит авидеонҵамҭа. Ахәыҷқәа уажәнатә ирзыԥшуп аклиника Субар Аствацамаиа аҟны. Уа акәын актәи аԥҟарагьы ахьырзыҟаҵаз. Аникин Денис и Гагусания Милена после комплексного обследования у нас в клинике, в медицинском центре Сурб Аствацамаир города Еревана, в ноябре были оперированы. Им произведена остеотомия костей правой голени. В настоящее время, учитывая данные клинического и инструментальных методов исследования, показана аналогичная операция слева. Дениси Миланеи ргәабзиара ашьақәыргыларазы иахәҭоу аҽыхәышәтәра ахысразы 467 000 мааҭ аҭахуп. Аҭаацәа ирылшом рхала арҭ аԥарақәа реизгара. Зыӡбахә ҳамоу аԥҟара Дениси Миланеи хьаада аныҟәаразы алшара рнаҭоит. Ацхыраара ҟазҵар зҭаху инашәышьҭ «Ажәа Добро» аномер 50 50 ашҟа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.